Kuti muone ife anthu akuzomba anati waliratu mpang'ono pomwe samatikumbukiraso yayi. Ndinenenso pano momveka bwino kapena ndipepese kuti mwina ndikulankhula malo ena ake ndinalankhula molakwika. Kuti mmene tinkasogoza akulu amene tinasogoza ajawa tinalakwisa. Andi ineyo ngati munthu wakuzomba ndili ndi mkwiyo waukulu kwambiri. Mpaka ndimapempha ena pamene timalankhulapo kuti inu ngati anakubatiza na akulu amene ajawa ubatizo wanu uja ukabwerezedwenso. Chifukwa akulu amene aboza kwambiri. Chifukwa ngati munthu akumata kulinamiza dziko kuti yayi kuzomba namanga masukulu mwakuti, kuzomba namanga zipatala mwakuti, zipatala zoti kuzomba kuno kulibeko. Ameneyo ni mtsogoleri? Ameneyo tizamuvoteranso? Ameneyo kuzomba kuno zapeza voti? Ife anthu akuzomba bwana wanga muli apa tikulonjezeni kuchokera pa nthawi inoyo monga amene mwaonera amene tabwera pano pamo. Ilili ndi pangano limene tikupanga pakati pa ife ndi inu. Koma bwana wanga ndipemphe anthu awawa alonjeza kuti azakuvoterani. Koma chonde muonetsetse kuti boza limene likuyenda panoli, limene likuyenda ndi dziko ilili, mulamuliro wanu bwana ndisadzakhaleponso bwana wanga. Chifukwa tatopa anthu tikunamizidwa, tatopa anthu kusogoleredwa ndi anthu amene alibe tsogolo la dziko linolo, amene dziko linolo amafika poliwala. Andi ndinene pano momveka bwino anthu akuzomba akudziwa kuti mtsogoleri amene ali ndi tsogolo la dziko linolo ndi mtsogoleri amene ali wachichepere ngati inu bwana wanga president. Ulendo unowo tatopa ife kulamulidwa ndi anthu okalamba, tatopa ife kulamulidwa ndi anthu akuluakulu. Chonde bwana wanga anthu akuzomba musadzayiwale mu ufumu wanu. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Bambo Hashim Banda amene wande a National Organizing Secretary achipani cha UTM. Angondikumbutsapo chinthu chimodzi kuti pa nthawi imeneyo tidakali ana a skulu pa Chancellor College pati makaonera kwathu drama group inali ndi sewero linaka amanena kuti aneneri onyenga. Lesi ndikambapo zambiri ndingosira pompo kuti aneneri onyenga tayesa. Pa nthawi ino ndipempheko a National Publicity Secretary athu olemekezeka a Felix Njawala kuti abwere atiyankhule. Iwo ayankhulapo pa mfundo imodzi. Kodi chifukwa chani ku UTM kuno mizozodo yonse tikuiona yakhala kutsogolo kuno, anthu onse anzeru zawo ali kutsogolo kuno? Chifukwa chani tikunena kuti atsogolere dziko lino Dr. Daliso Kabambe? So a National Publicity Secretary athu tazatilongosolere nkhani ya Dr. Daliso Kabambe. Zikomo. Zikomo. Ndi nthawi yochepa eti. Ndi nthawi yochepa, ndifuna nthawi imeneyi tigwiritse bwino ntchito kuti uthenga umveke. Ife ambiri akumangofunsa kuti kodi Akabambe ndi ndani? Akabambe ndi ndani? Ndeni ufuna lerolo ife tili pano tiadziwe, anthu amene akutioneranso adziwe, amenenso akutimvera adziwe. Koma lero tonsefe tili pano chifukwa cha Dr. Saulos Chilima. Achilima ndi amene anatinyamula ife, anthu amene sitimakonda ndale. Kuyamba kukonda chani kodi? Titaona kuti anthu andale amanama, koma Achilima anabwesa ndale za chilungamo. Ndi anatiuza kuti osaopa, osatopa, komanso osatani kodi? Alipo akutopa apa ngati? Alipo akufoka apapa? Alipo apapa amene atatope ngati? Ife sitikutopa yayi. Dr. Chilima lero akanakhala kuti alipo akuyankhula, ndikudziwa kuti anthu inu munakanena kuti mwambi ndikunama chanko ndikunama. Lero mudziwa mwambi umene ndikukhulupirira kuti akananena lero. Akananena kuti akuti ungakule bwanji nthiko sungakule kuposa mbama. Kaya mwaumva mwambiwo mutanthauzira eti. Zikomo kwambiri. Ifeyo mukudziwa kuti tinapanga ubale ndi anzathu a Malawi Congress Party. Cholinga chathu chinali chabwino. Ife UTM tinkakana, Achilimanso ankakana alliance ndi Malawi Congress Party. Amalawi anatiuza ife tiauza Achilima adzichepetse, ndipo Achilima anadzichepetsa ndikulolera kukhala running mate kuti akhale wachiwiri kwa Achakwera kuvomera. Chifukwa cha Amalawi anapempha kuti Achilima atani kodi adzichepetse. Talowa mboma Malawi Congress Party ndani wawo wankulu kuposa zipani zina zonse anasanduka UTM.
Anayiwala kuti UTM ndimene ili ndi makiyi ama mega farms. UTM ndimene ili makiyi akudya katatu pa tsiku. UTM ndimene ili makiyi a fertilizer ochipa. UTM ndimene ili makiyi a 1 million jobs. Anayiwala. Anamtenga kiyi uja ukatani kodi kukantaya. Achilima akufika ku airport tsiku lina anayankhula kuti ndifuna ndikupempheni munthu wanzeru samaotcha chire alibe chiyani kodi chimbudzi. Kaya mukundimva abale anga? Munthu wanzeru saosa chire alibe chiyani kodi. Koma chinakomera anthu akumaotcha chire lozungulira nyumba yawo chimbudzi ali chiyani kodi. Chifukwa lero kumalawi kuno chimanga chafika 100,000. Chifukwa lero chikuzomba kuno chafika 110. Mwafusa anyamata akutchanko soya lero akukanika kugula. Chifukwa chokuti anatenga nawo chachire pamene chimbudzi ali chani kodi alibe. Zikomo kwambiri ndi nthawi yochepa. Ndeife tinapita ku convention. Tidapita ku convention, ma delegates athu anasankha Dr. Kabambe kuti amenewa ndi amene atumikire chipani cha UTM. Komanso ndi amene atumikire Malawi. Iwowa posankha Akabambe nkhani yake inali chonchi. Mene ma delegates amachoka m'madera onse osiyanasiyana. Amati akafika pa road block iliyonse kaya ndi apolisi amauza kuti kumeneko kuti chonde Akabambe. Kumeneko kuti chonde Akabambe. Nkhani yake ndi chani? Akabambe ni munthu amene angakonze chuma cha dziko lino. Vuto la chuma chino la dziko linolo ndi chuma chatani kodi chaonongeka. Lero zinthu zikukwera ifati chuma chathu cha dziko lino chasokonekera, okonzanso palibe. Ndifake lero mukapita kugula sopo mukampeza 150, mawa 180, tsiku linalo 200. Kusonyeza kuti katundu wa dziko muno wayamba kupanga matemo. Ife anthu tasiya matemo, tasira matemo katundu achani kodi wa dziko muno. Posachedwa pa nkhuku tidzigula 15,000, tidzigula 20,000, tidzigula 30,000. Mudikire mpaka nkhuku ifika 50,000. Chifukwa choti chilichonse chikutani kodi chikukwera. Ndimalize motere. Tinakasankha Dr. Kabambe chifukwa chonena kuti iwowa anagwira ntchito ndi a Peter Wamtharika. Iwowa anagwira ndi a Bingu Wamtharika. Anagwira ndi a Bingu ife nkumachemerera kuti a Bingu akupanga chitukuko. Iwowa anali budget director. Tikati budget director amaziwa ndi amene amagawa izi zipite ku misika, izi zikapange chitukuko cha misewu, izi zikamange zipatala, izi tigule mankhwala. Ameneyo ndi budget director. Ndiyike mawu amene wamomveka bwino lero anthu amalawi akumvera. Aliyense budget director Mungu aona ngati mayi anu aja ndi budget director. Ndiye abambo anu akamapita ku ntchito amasiya ndalama tingoyerekeza 1,000 kwacha. Kuti 1,000 emeneyi ana adye pa nyumba pano. Ndiye mayi wanzeru amatenga 800 kupita nayo kunsika. Ndiye amakagula tomato, amakagula nchere, terere ndi ufa ana nkudya nsima. Ka 200 kaja amasunga kuti mawa abambo akakhala alibe kalikonse akagulabe mwina kantoliro ana atani kodi aja. Ndiye Akabambe zimenezo zimene amachita ali ndi a Bingu Wamtharika. Ndichifukwa tonsefe timayamikira kuti a Bingu akupanga zitukuko. Amene amagwira nawo ntchito mwana wawo amene amagaya zonsezi anali Dr. Kabambe ali apa. Litabwera boma lina linachotsa mchaka cha 2014 anakakhala. Kenako anabwera Peter Mutharika. Atabwera Peter Mutharika kuona zinthu sizikuyenda bwino, anabwereranso ukatenganso Akabambe ndikukhala governor wa Reserve Bank. Ndiye ndifuna ndikuwuzeni ichi pochoka pano mudziwe ichi. Akabambe amene amabwera kukhala governor nthawi imeneyo petro anampeza ali pa 739 kwacha. Anakhala 2017, 2018, 2019 mpaka 2020 petro ali 739 kwacha. Iwo atabwera anapeza US dollar ili 732 kwacha pa dola imodzi. Anakhala zaka 4 anayisiyanso ili pa 732 kwacha. Sopo anilima anampeza ali pa 50 kwacha, anansiyanso ali pa 50 kwacha. Chimanga anachipeza chili pa 18,000 kwacha. Apa 5,000 kwacha, anachisiyanso chili pa 5,000. Fertilizer, anampeza fertilizer ali pa 18,000 kwacha thumba, anasiyanso ali pa 18,000 kwacha. Mkulu wake ndani kodi? Amene. Soya anampeza pa 150, anasiyanso pa chanu. Pano. Mene iwo amachoka 2020. Zikomo kwambiri chango nimalize. Mene amachoka 2020 Dr. Kabambe anasiya petro ali pa 732 kwacha. Lero petro ujawafika pa 2,730.
kuzaka folo zokha petro wasunta kuchoka pa 732 kufika pa chani 2730. Iwo amene amafika chimanga anachipeza chili pa 5000 akabamba anachisiya chili pa 5000. Lero chimanga chili pa bwa zaka zokwana zingati kodi? Ndena akamanena kuti dziko ilili lidawonongeka yezona lidawonongeka. Akatswiri amene amapanga kuti zinthu zamakwere mdziko akabambe nthawi imeneyo lero ali pa bench ndi amene ali apawo. Ndiye UTM inapita ku convention nakasankha akabambe kuti amenewa ndi amene angakonze dziko. Tikanena kuti akonza dziko ndikunama ngati ndi zimene ndanenazi zoti akonza dziko tikunama ngati. Tikamafika pa 16 September bwana amalawi akonzeka kufuna kuyika katswiri wa zachuma kuti akonze chumachi. Chifukwa chuma ndi chimene chativuta mdziko muno. Siri kufunika zina zonse koma kuti tikonze chani kodi chuma chathu. Ndimafuna ndikupatsireni kuti muadziwe Dr. Kabambe kuti kodi Dr. Kabambe ndi ndani. Kodi Dr. Kabambe adzapanga chani. Adzabwezeretsa chumachi kuchoka pamene chafikapa kuchika pabwino kuti Malawi ina aliyense adzikhala ndi moyo wabwino. Anawa musaone kuimba nyimbo choncha anyamata akutchanga. Ambiriwa mwina solero sakatani kodi sakadya iya. Abale anga ali apawa musaone chonchi. Ambiriwa chimanga 110,000 sangakwanise kutani kodi kugula. Tikuyembekeza inu Dr. Kabambe mubwere mudzakonze chumachi. Ambuye akudaliseni nonse zikomo kwambiri. Manja mwawo National Publicity Secretary athu olemekezeka Felix Njawala. Chimene ndatola pa zonse zimene Anjawala anena ndapezapo mwambi umodzi okuti chimanyozeka ukamakhala nacho kuchikankha ndi phazi koma wina akachitola nkuchipukuta umachitirira kuti ndi chako. Akabambe ali ndife anthu ambiri akwalirira kuti bwanji munakakhala ndife. Pa nthawi ino a president mundilole ndayitane a president aku region ino yaku East Bambo Simeon Salambula akundiuza apa kuti ayi Salambula anapereka uthenga kwa National Publicity Secretary kuti basi nendayankhula kokwanira pano. Mundilole kuti ndiapempheko advisor a president akweni Dr. Patricia Kaliati kuti atiyankhule zikomo. Jibagira mwamba UTM Dr. Daliso Kabambe pa 16 pano inundine. Your Excellency the President of UTM Dr. Daliso Kabambe, Your Excellency the First Lady of the UTM Madam Kabambe, the Right Honorable Vice President Dr. Bulilan, the Vice President of Eastern Region, Honorable Salambula, a Secretary General too, my brother Dr. Ntumbuka, the Director of Women, and all my seniors present this afternoon. Akula anga ose, makolo anga ose, moni nonse. Pamene anyamata ndasika nakuchanko takunyadirani kwambiri. Love to love, back to back. Thanks so much. Takunyadirani. Asogolere amanena kuti ukalozedwa Sudani pamene matikumbusa olemekezeka Publicity Secretary kuti ena atalozedwa chinakomera ukataya ki wa UTM ndi anakantayira toilet. Sokairoso kalozedwa sunu nkhandi kukwezaso mtengo wa fertilizer. Ife tisipana vute fertilizer ena natengaso nkhuku zawo kuzika pasalu chitosi sichimapezeka. Ife ochenjera chitosi chimapezeka tinatenga nkhuku kuzisiya nyumba. UTM zikomo. Takunyadirani. Just give me 10 minutes. Thanks so much.
ndiye ife tinapita ku matoileti konkuja chifukwa atatenga makiyaja ndikuatayira mtoileti anakwiriranso ndi chimbuzicho. Ife tinakachikumba chimbuzi cha kutengamo manyowa aja ndikumakasiya chimanga. Posakasaka manyowa aja president kuti tichose mwena matayiramo mapepala ena misontho ndipo sakasaka manyowa tinakapeza kiuja alimuti ali momwemo. Ndiye chaka chino ena natenga makiya UTM kwatayira mu toilet. Ife chaka chino tapeza makiya aja nkhani ya magesi, nkhani ya mazi, nkhani ya chakudya, nkhani ya mafetereza osika mtengo, makiya aja tapeza tikupasanjero bwana kuti chaka chino 2025 pamene mulowe mboma pa 16 pano makiya kusika kwa za kumunda, makiya kusika kwa mtengo wa mazi, makiya kusika kwa mtengo wa magesi amene mupangeni ndani bwana ndinuyo. Ukalozedwa sununkha anayiwala kuti moyo ndi anthu. Lero akakweza mazi afuneni muzikamwa muzithapu zili bwino sizili bwino. Lero akakweza mitengo ya magesi afuna muzidula mitengo chonsecho kutilemba ntchito mwezi uliwonse wa April kulambira Machi timakazala mitengo kuti tibwezera chilengedwe njo amakagwiraso anthu ogulisa makala koma lero magesi akwera chani mtengo. Akwauza anthu aja kuti tiyeni makala muzikadulabe zilibe ntchito nyanga lero magesi amene angagule magesi odula mtengo ngati amene apangira wanindala. Ndiye ife kuti bwana mukatenga dziko linokhala president pa 16 September ndiye kuti nkhani ya magesi asike mtengo mmene amanenera father and founder wa UTM. Maziso asike mtengo mmene amanenera father and founder wa UTM. Zipangizo za kumunda za ulimi anthu azidya katatu zimene zijamakiya ketapeza tikupasani inu. Ndipo achinyamata kuti agwire ntchito, achinyamata kuti alembedwe ntchito komanso apange mabizinesi makiya jatapeza ndinu. Lero achinyamata angozikanda chifukwa sapasidwa za bizinesi salembedwa ntchito anatenga makiyi kwatayira mtoileti maona ngati ife sitatani sitapeza. Ena akakhuta ndi chimanga chakuti pasa WFP akumanena mwana kuti ayi chilima naye sanali nawo momwemo. Chilima panalibe pa 21 Juni 2022 ataona kuti 2020 manifesto ya UTM ndamene magwira ntchito ndipo anthu 2020 atapasidwa anthu mpando kuti akhale pa mpando pa chifukwa cha chilima anthu anakolola. Ataona kuti anthu akolola namuchosa chilima pa mpando opanda mpando wili wonse unali pa 21 Juni 2022 sanapange china chilichonse ananchosa ndi vice president omwe amangokhala tiyamikire Mulungu mzimu wake use mtendere anali munthu wokonda mtendere sanapange china chilichonse. Asogoleri pamene zakukwanani boma limene lakukwanani musanamiziranso wina lakukwanani nokha ndipo musova. Tikuthokozeni a president ya UTM. Lero apapa palibe wina wobwera kuthamangira kuzatenga chimangayi. Ndizomvesa chisoni ena nyumba zimene anamangira kuti azigonamo akuayitanira anthu kumakhala pa laini likumajambula kuti taonani amasikini abwera kuzatenga chimanga ili mukakhala masikini lero. Anthu akumakafera pa laini nkumati tiyeni bwerani muzilandira chimanga. Tikuthokozeni anthu ndochenjera. Ena mukabwera opanda chimanga ena mukalandira chimanga mukwauza kuti mwauponda ngati maganiza kuti munganamizira chimanga kuti tikuvotereni ho. Tikunyadireni kwambiri. Chipani cha UTM sitimanyamula anthu ena amene ngati simukudziwa mutakubwera kumtunda kuno mutakuonanso kuti palibe lole iliyonse. Anthu amabwera okha, anthu onse mtundu wa Malawi wabwera pano abwera okha opanda 2000 opandanso chimanga. Chimanga ichi chimene mukuanyozesa nawo a Malawi ngakhalenso ndi manifesto anu panalibe manifesto wa chimangayi. Lero msogoleri ali ndi anthu amene akumunamiza kuti apatamangapo chipatala, apatayikapo njigo, apatayikapo toileti, akutenga zonama ziyakumanamizaso nawo anthu. Zikatero ndi kuti system yatani pamenepo yasokonekera. Lero siku la lero anthu amayiwala kuti mtundu wa Malawi ndi mtundu wozindikira sunganamizidwe nsolo pang'ono. Zikomo kwambiri. Kuyambira kale ngakhale manifesto ya UTM inali nkhani yokhuza chinyamata.
Sabati manena paja kuti nthawi ikatha tivomereze kuti nthawi yatani. Ndipo ena amene simmadziwa alliance imene inalipo amene kuti aise iweyo usasogole ndisogole ine chifukwa iwe ndi mnyamata ndiye nthawi yako ilipo. Ngati amamuuza munthu wina kuti iwe ndi mnyamata nthawi yako ilipo ndiye kuti wina yonse anali mnyamata ngati. Ndipo m'Malawi muno timakamba nkhani zolemekeza achikulire aulumali. Ndiye munthu ngati timalemekeza achikulire ndiye wina wasiya ukulu wache akunena za ukulu wa munthu wina kuti apite nawo ku parliament akanene mkuluyu sitikumfuna. Zili bwino sizili bwino? Asogole nthawi ikakutherani tazipanganiza inu oposa musapangeso za UTM chifukwa mpando muli nawo anakupasani ndi andani a UTM. Tikuthokozani chinaukomerani kuti mumayelekeza kukwirira UTM koma UTM singakwiririke. Ena anaelekeza kuti abe salu ya UTM tithokoze salu ya UTM pali kuwala limene lili sogolo la mtundu wa Malawi. Ena anaelekeza kuba salu ya UTM pochokera koumbidwa saluyo sinaonekeso ngati ya UTM yaoneka zawo komanso pali makasu. Abwana olemekezeka tinanena kuti mukalowa president pa 16 May pa 16 September pano wani ife Malawi tatopa kugwirisa ntchito makasu pasayerekeze zikomo kwambiri. As I'm concluding, nyamata muli apa zikomo kwambiri. Ife Malawi muno tatopa ndi kugwirisa ntchito kasu palibe msogoleri wa nzeru amene akunena kuti mundivotere ine nanamiza anthu ena kuti ndili nanu limodzi ndikukatenga khasu ndikukayika pasalu. Khasu ngakhale zofukula nkhululu masiku ano ndi ana omwe nkhululu sakuzifukula. Ngakhalenso ifeyo kumanda sitikufuna kumalimira kumakumbiraso khasu tungofuna kupeza za makono zokumbira mandawo. Ndelero khasu lokumbira manda munthu akabwese pasalu ngati ena anaelekeza kubwera kuyikapo nkhuku pasalu nkhuku sizikupezekaso iyayi. Ngakhale ndikulira komwe zikumalira chama 7 koloko ana kupita ku sukulu kusanza kuti zathajani zimenezo zatha ntchito. UTM muli apa pakabwera ena kumakunamizani ni mwana omene akupanga nawo okhaokha. Lero tikuthokozeni inu abale athu amene mukutithandiza zitukuko m'Malawi muno. Ena kafuna kuombera nkhata chitukuko iwa kumabwera ndikulembapo kuti njigo wakumba ndi akuti. Nsewu akumba ndi abale anu aku China. Nsewu wakumba ndi European Union. Nsewu wakumba ndi akuti. Inuyo nde musabwere kumazichemerera ndi kunyozesa anthu za nsewu. Misewu wakukumba ndi abale athu amene anapanga ubaleo inuso palibepo. Ndiye mukabwera ndi kumachemera kuti derivers akuchita deriva ndi aku China. Tikuthokozeni abale athu aku China mukuchita deriva kuti pasa misewu ku Malawi kuno. Chimene tikufuna ndi chimenecho ubale umene simunayambeso ndinu. Ngati mufuna kuti mupange misewu Malawi muno ndiye tayamba nupanga nsewu. Ngati mungapange nsewu ochokera kwa Kaoma ukafike ku area 10 uzungulire. Komanso ngati mufuna kupanga misewu pangani misewu imene ili m'mamizi. Anzanu amene analipo anapanga misewu osati kumatilemba nawo ntchito kumayankhula za misewu zimene abale athu aku China kuti pangira. Ndipo misewu imene abale aku China munapemphaso sinu chifukwa inuyo a China simunapange nawo bale munamba sinu anamba ndi anzanu amene anapita kale. Koma mukamanyada nkumana kuti apanga misewu simunena ife simunenawo mukwanena anzanu amene akupasani mpando ndikuyamba chipani chanucho kuti sanapange chani msewu wakumeneko. Ndiye ife a UTM ife takulemekezani nakupasani mpando tilemekezeni ife a UTM. Ngati mukumuzaso wina kuti angabe UTM mwauponda amene uja sangabe UTM chifanga kale mzimu wachilima ukuziwasa kuti sangataniso sangabeso UTM. Inu amene mukumanamizidwa kuti bwerani mutenge chimanga kajeni. Chimanga chimenecho mwini wache amene anabweresa chimenecho kuti anthu azidya chimanga katatu pa siku anali chilima. Ena anazisunga kuti azapangira kampeni. Kampeni imeneyo mwauze kuti tingodye izi zimene anthu amadyera pa sadaka ndiye tikudya zimene zichinya tizitani tizipita. Ndinene mawu omalizira wa president athu olemekezeka kunena kuti tonse amene tili pano pamene ndikunyadira m'bale wanga uyu Tumbuka amene tonse tili pano tikupempheni atsogoleri tonse ndife anthu a UTM musapezeke ndi kusala wina aliyense wa UTM chifukwa mukasala sizikuchitirani bwino. Tonse ndi achipani cha UTM ndipo tengani wina aliyense mugwire nawo ntchito.
pali ambiri amene akufuna kukhala nafe tiyende nawo limodzi. Regional Governor ku Eastern Region pali ambiri ochokera ku Machinga ndi Upasani, maina awo ena makhala makasala ena ma MP. Regional Governor President athu aku Eastern Region ndi Upasani ambiri amene afuna kuima nawo. Inu asogolera maeria komanso amakonstituency musachingire changa chinawolera pachani pasalu, musachingire wina aliyense ambiri akubwera ku chipani cha UTM kufuna inuyo ya President athu Dr. Daliso Kambambe kuti mwasogolere pa 16 September pano 2025 sikale ndi sopano pompano nkona anthu anyamuka no sopano kumaka kamina kuti afuna zikumana ndi anyamata amayembekezera kuti anyamata awo asatira koma sapeza anyamata onse abwera ku UTM chifuna one nyamata nzawo akwasogolera. Ndipo achinyamata tikupempheni amene simuna muli ndi cholembera chovotera chanu ni mapepala anu okaonesa kovota nonse anyamata dziko la Malawi komanso amayi onse a dziko la Malawi tiyeni tikavotere UTM imene ili pa maganizo a anthu ndipo UTM imene kusogoleredwa ndi Dr. Daliso Kabambe. Ambuye udaliseni nonse, zikomo kwambiri. Manja mwawo wakweni. Pa nthawi ino zikomo kwambiri. Pa nthawi ino ndisanayimitse Secretary General athu olemekezeka Bambo Willet Kalonga, ndingofuna ndikumbutsanepo amalawi amene mukutionera pa Zodiac, pa Mibawa, pa Times ndi ena tonse amene tili pano tikumbutsane chinthu chimodzi. Mwayi subwera kawiri. Mwayi wathu amalawi ukubwera pa 16 September. Zili kwa ife kulolera kuti tipitirize kuvutika olokubwerera pambuyo ndikuvutika koposa. Mawu anga ndi amenewo pakali pano ndi ayimitse Secretary General athu Bambo Willet Kalonga amenenso atatiyimitsire a President athu. Zikomo kwambiri. Chipagera mmamba tonse UTM osatopa osafoka. Zikomo kwambiri. Maulemu aperekedwa kale koma mwapadera Bwana President ndikupatseni ulemu wanu ndi mayi akunyumba. Anzanga nonse muli pano maulemu mchimachi koma ndilakwitsa pano ngati sindapempha Dr. Matthews Mtumbuka angokupatsani moni basi. Zikomo kwambiri. UTM Sogora tu Dr. Daliso Kabambe 2025. Dr. Daliso Kabambe 2025. Ine ninosangala kwambiri moni tonse tiyende kalowe mboma 2025. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Bwana President, utenga wanga madzulo ano chito imene andipasa anzangawa ndiyo kuti ndikuzuseni inu mwapatse malonja anthu mwafotokozere nthawi yayitali tikusiyira ninu ya President. Koma ndisanatero ndimati ndinene chimodzi. Talandira mulendo amene wachoka ku chipani cha PP Dr. Solanke. Deni mati Dr. Solanke mwina mutayima bwana angokuonani. Manja mwa Dr. Solanke. Zikomo kwambiri. Avegen. Dr. Solanke kuyambira lero amene wa ajoina chipani cha UTM manja mwaomo. Zikomo kwambiri mwatilandirira alendo athu. Pali anthu ambiri amene takhala tikuwalandira mu chipani chathu at local level, ma constituency, ma district mpaka ma region. Tikulandira alendo ambiri
modi onse kuti tiabweretse panopo mutopa nawo kusonyeza kuti chipani cha UTM chikupita pati patsogolo ndiye tisabwererenso mbuyo iyayi. Bwana President, ine sindifuna kutaya nthawi, anzanga afasula apapa ayankhula bwino kwambiri zonse zimene zimayenera kuyankhulidwa, koma ineyo ulemu umene andipatsa lero ndi kuti Bwana President ndikupaseni mpata mwayankhule anthuwa nthawi idakali bwino. So Chambers, nyimbo yolandira Bwana Kabambe kuti atiyankhule. Zikomo kwambiri. Zigomo. UTM. Sokololato. SKC. Koma zomba. Choyamba ndithokoze Mulungu wakumwamba kuti merachoka ku convention ya UTM msonkhano woyamba wa rale tadzayambira kuno kuzomba. Komanso tsiku la lero mwambamu tikulandira madalitso tweti tikulandira madalitso a mvula, koma chikhamu chabwera kuzomba ku msonkhano. Mvula ikugwa, anthu akunyowa, koma osachoka. Tithokoze kwa Mulungu wakumwamba, tikuthokozeninso inu nonse kuti mvula ikugwa koma simukuchoka iya. Zikomo kwambiri Zomba. Inu yodu mwalankhula kuti chipani cha UTM machikonda. Zikomo kwambiri chifukwa chokhala pano. Choyamba ndipereke ulemu kwa amayi Kabambe amene muli nafe pano. Ndipereke ulemu kwa Deputy President amene muli pano, a Secretary General ndi akuluakulu onse a chipani cha UTM amene muli pano. Makhale m'malo mwake chifukwa cha mvula. Chifukwa ino ndi rale yoyamba pochoka ku convention
ndimafuna pano ndapemphe abale anga naima nawo convention, abale anga awiri olemekezeka Galiati ndi olemekezeka Ntumbuka atabwera pano. Monga mukudziwa pa 17 November chaka chatha chipani cha UTM chinapita ku convention. Zipani zina zija amangotengana osasankhana pa mpando wa president. Koma ifa UTM chifukwa cha intra-party democracy zinapezeka kuti pa mpando wa president panali anthu anayi amapikisana. Mmodzi wa ife ali ku South Africa, akanakhalanso ali pano. Komano ife atatu timapikisana. Ndiye ife atatu tikhalanso tikuyendera limodzi pamodzi ndi chipani chonse mpakana pa 16 September. Ndipo ife atatu pamodzi ndi chipani cha UTM tilowera limodzi mboma pa 16 September. Chipani cha UTM chikupanga boma pa 16 September. Chotero ife atatu pamodzi ndi akambala ndi chipani chonse tigwira ntchito limodzi mpaka tilowe mboma pa 16 September. Ndimafuna kuti mudziwe zimenezi. Chifukwa lero ndi nsonkhano rale yoyamba ya UTM timayenda tiyimire limodzi, ife mutione tonse tili limodzi pamodzi. Kuno kuzomba ndi kumene kunali capital yoyamba ya dziko la Malawi. Ndiye kuno kuzomba nafuna nene izi. Mu mbiri ya ndale za dziko la Malawi, Zomba ndi boma lofunikira kwambiri. Chifukwa ndi kumene kunali boma loyambirira la Nyasaland. Linali kuno kuzomba headquarters yake ngati capital. Mumbiri ya ndale zinthu ziwiri zikulu zachitika muno Malawi. Chinthu choyamba chinachitika mu 1963 ndi 1964 pamene Amalawi ena amene sadakondwe ndi ulamuliro wa Atsamunda, chifukwa unali ulamuliro wa Nkhanza, analimbana nawo ndi kuchotsa ulamuliro umene uja ndi cholinga chakuti ampange Malawi akhale pa ufulu odzilamulira. Chotero anthu adagwira ntchito kwambiri. Malemu Dr. Banda ndi anthu ena nthawi imene ija adalimbana ndi ulamuliro wa Atsamunda kulichotsa boma la Atsamunda, napanga boma lodzilamulira tokha Malawi mu 1963-1964. Anthu ambiri anazunzika, anaphedwa, anavutitsidwa. Mu 1993-94 panachitikanso chachikulu kwambiri mu dziko la Malawi, chonena kuti a president opuma Dr. Bakiri Muluzi komanso Malemu Chihana ndi anthu ena adalimbana ndi ulamuliro wa Nkhanza wa MCP nthawi imeneyi. Ulamuliro wopha anthu makadyetsa kung'ona, ulamuliro woveka anthu nyakula, adalimbana nawo ulamuliro umene uja wa Nkhanza. Anauchotsa nabweretsa democracy dziko la Malawi. Ulamuliro wa ufulu weni, ufulu olankhula, ufulu wa atolankhani, ufulu weni wa dziko la Malawi.
anaubweretsa mu 1993-1994 mbiri ya ndale imene ya dziko la Malawi. Koma mukayang'ana lero kuyang'ana zaka zonsezi 6 zathazi mupeza kuti pali chimodzi chimene chatsalira chikonzeke dziko la Malawi. Ngakhale takhala zaka 6 ngati Malawi mulamuliro wodzilamulira tokha, mupeza kunena kuti njala yakhala ikutisautsa ndi kutivuta dziko la Malawi. Mu zaka 6 njala sitinathane nayo iyayi. Maboma abwera ndi kupita kuyetsetsa kulimbana ndi njala, njala sikutha dziko la Malawi iyayi. Maboma akhala kubwera ndi kupita, umphawi sitikuthetsa dziko la Malawi iyayi. Lero pafupi anthu 7 pa anthu 10 aliwonse Malawi nda umphawi. Ngakhale takhala zaka 6 dziko la Malawi, anyamata ndi asungwana na amayi ndi abambo adakasowabe ntchito dziko la Malawi. Ngakhale takhala zaka 6 podzilamulira tokha dziko la Malawi, tilekagulabe ndi kudalira kwambiri katundu ochokera kunja kusiyana ndife kupititsa kunja katundu wathu. Ndi chifukwa chake forex imativuta, chifukwa chake timafika kugula mafuta galimoto, anthu kumakhala magalimoto ama filling station. Kwa zaka 6 takhalabe ndi vuto la kukwera kwa mitengo ya zinthu, chifukwa tikumapanga zochepa ngati dziko, komanso chifukwa tikumatsatira ndondomeko zolakwika za chuma. Ndi chifukwa chake zinthu zikumakwera chaka ndi chaka dziko la Malawi. Nchifukwa chake lero ndikafunsa chimanga chatani, chakudya chatani, chovala chatani, chokwera chatani, chilichonse chatani, chakwera ndi ndani? Kwa zaka 6 dziko la Malawi zinthu zakhala zikukwera mtengo, pamene mabizinesi anthu samayendayi, masalale sakukwera mokwera malinga ndi mmene zinthu zikukwerera iya. Ndi anthu amantchito akulira, amabizinesi akulira, ana asukulu akulira, chifukwa chilichonse chikukwera pamene ndalama zathu sizikukwera iya. Kwa zaka 6 takhala ndi vuto la ngongole laboza boma, kumangokhalira kubwereka ndalama. Lero tikunena kuti boma lawereka ndalama zokwana 15 trillion kwacha. Kwa zaka 6 dziko la Malawi tavutika ndi vuto la tsankho lenanena kale zimenezo. Boma lililonse likalowa likumalimbana kulemba anthu kumene a president akuchokera. Tsankho kwa zaka 6 takhala tikulimbana nalo, sinalikwanitse kuligonjetsa vuto limeneli. Kwa zaka 6 takhala tikulimbana ndi vuto la katangale. Boma lililonse likabwera limafuna kupanga perfect mchitidwe ipo wakatangale. Lero lino procurement yonse ya boma muli katangale yekha. Criminal enterprise, chilichonse kuboma sunga pesa kwenda kupereka chiphuphu iya. Lero ngakhale tili ndi ufulu wodzilamulira tokha, tili ndi democracy, koma katangale dziko lino sanathe iya, adakankerabe patsogolo. Maphunziro ndi amene akulu apansiwa nawonso anyamata kutchango avomereza. Ife tili mkutchango timagona mabwino, timadya zabwino. Lero mwafunsa anyamatawo akuza mavuto amene akupana nawo. Masukulu athu analowa pansi kwambiri. Kwa zaka 6 lero ana
ambiri amene akhala ku secondary school sali ku secondary school ya malo ndi ochepa komanso quality of education ma secondary school athu ndi otsika pansi kwambiri. Anyamata ambiri amene akhala ku university sali ku university kwa chifukwa malo ndi ochepa komanso quality of education atsika pansi ku university athu. Mukapita kuzipatala kwathu masiku ano for 60 years muzipatala kwathu makhaluka mavuto osiyanasiyana ndi mankhwala omwe kulibe kuzipatala zathu oyi. Kwa zaka 60 nyumba zambiri kulibe madzi akumwa ukhondo oyi, akumwabe madzi amdzithapwe. Kwa zaka 60 anthu adakagonabe nyumba zozira, nyumba zimene zimadontha kwa zaka 60. Kwa zaka 60 anthu adakadalirabe nkhuni mzimba mwawo, alibe magetsi ogwiritsa ntchito. Kwa zaka 60 misewu yathu ndi nyumba zathu zosaoneka bwino, dziko losatukuka ayi. Ndiye ngakhale Malawi tinapeza ufulu odzilamulira tokha, tili ndi ufulu wa democracy, koma kwa zaka 60 tili pa ufulu umenewu sitinakonza za chuma ndi chitukuko cha dziko lino la Malawi. Malawi adakali otsalira mbuyo pamene maiko anzathu kwina kwakutukuka apita patsogolo. Malawi adakali otsalira mbuyo kufikira lero lino. Maboma abwera apita, mavutowa asiya, adakalipo mpaka na lero lino. Kuno kuzomba kunali capital ya Malawi yoyambirira, atangochotsa capital pita nayo ku Lilongwe, Zomba akulowa pansi akutsika pansi. Misewu yake, mabuildings yake, zochitika zake, anthu akuzomba akudandaula kuti Zomba yatsika pansi. Iyi inali capital ya Malawi kalero. Anyamata ambiri kuzomba alibe ntchito, magetsi anapita malo ambiri, nyumba zambiri sizikuoneka bwino kuzomba, mavuto ndi ambiri kuzomba. Atachotsa capital komanso patatha zaka 60. Ife a UTM tikulowa mboma pa 16 September pano. UTM ikulowa mboma pa 16 September pano. Maboma ena osewa mwaona abwera apita, sana konzi mavuto onsewa iya. Ife a UTM tikulowa mboma pa 16 September tidzakonze mavuto a dziko la Malawi. Tikubwera ndi one agenda, economic revolution ya Malawi. Tikufuna tisinthe chuma cha dziko lino ndi chitukuko cha dziko lino chizasinthire kuposana ndi kale lonse. Ndiye agenda ya UTM imeneyo. Tidzalikonze dziko la Malawi nalonso liyambe kutukuka monga mmene maiko anzathu akutukukira, ifenso lipite patsogolo. Ndiye tidzapanga izi, tidzapanga zinthu 5 izi. Chinthu choyamba, tidzakonzenso ndondomeko zonse za chuma cha dziko la Malawi. Ndondomeko zimenezi tidzazikonza wiki yoyambirira ya mboma ya UTM. Tikadzakonza ndondomeko zikwika zabwino zoyenera, mitengo ya zinthu idzayamba kutsika. Ndiye kuti mitengo ya fertilizer idzatsika, mitengo ya chimanga ndi chakudya idzatsika, mitengo ya mafuta galimoto idzatsika. Tikakonza ndondomeko ndiye kuti ndalama ya kwacha idzakhazikika, idzayambe kukhala yamphamvu, ndalama zakunja ziyambe kupezeka. Choyamba ife kuchichita UTM week 1 ndiye kukonzanso ndondomeko za chuma za dziko lino zikhale ndondomeko zabwino. Ndiye kuti zomadandalo ndi zinthu kwera mtengo tidzayamba tayiwala kale, zinthu zidzakweraso mtengo koma zidzatsika. Chachiwiri ife a UTM
tidzayika ndalama za boma plus the private investments ku nkhani ya zamalimidwe. Tidzayika 500 billion kwacha pa chaka chilichonse ku nkhani zamalimidwe. Izi zidzakhala ndalama za boma komanso ndalama zina zonse zimene tingathe kudzika pamodzi, private sector investments. Tikaziyika mmene muja zidzathandize kupititsa patsogolo factory yathu yopanga fetereza mdziko lino. Tizidzapanga fetereza yense mdziko lino, dziko lathomwe lino. Ndi cholinga chakuti fetereza yawo idzakhala pa mtengo womverera wabwino. Aliyense m'Malawi adzafune fetereza adzampeza pa mtengo wabwino. Komanso uja wa maklabu ompeza pa ngongole, kampani imene idzakongoza fetereza. Komanso iwo amene sangathe kumpeza fetereza adzathandizire kumpeza fetereza. Tikakonza nkhani ya fetereza, tidzakonzenso nkhani ya ulimi wa nthirira. Tidzayike ndalama zambiri ku ulimi wothirira. Ndiye ngati kuno kuzomba tili masikimu osiyanasiyana, tidzalimbikitse patsogolo ulimi wothirira. Malo onse tingathe kupanga madamu, tidzamange madamu. Madamu adzatithandize kutsirira zonse zimene ife tikulima m'madera mwathu. Tikateronso tidzapange mafakitare oti chilichonse talima ife kumunda chizidzapita kaye ku factory kukachikonza bwinobwino. Kaya ndi zipatso tidzakhale na canning factories. Kaya ndi chimanga tidzakhale ndi malo ochikonza bwinobwino chimangacho kuma products osiyanasiyana. Kaya ndi mpunga chimodzimodzi, kaya ndi thonje chimodzimodzi, zakhale mafactory odzikonzera zinthu zonsezo. Tikapanga choncho ndiye kuti ntchito zidzayamba kupezeka. Zikomo. Ndiye tikapanga mafactory amenewa, ndiye kuti kudzakhala ntchito zambiri zimene achinyamata azidzatha kupita ku mafactory zikagwirako ntchito. Chachitatu, boma la UTM lizidzayika 500 billion kwa China ndalama za boma kuphatikizapo za private. Tidzayike mu industrialization agenda ya Malawi muzama factory. Ife Malawi timagula zosiyanasiyana zakudya, zosiyanasiyana zopangidwa mosiyanasiyana. Zambiri za izo timazigula kunja. Timavala zovala zopangidwa kunja. Timagwiritsa ntchito ma gadgets pamoyo wathu zambiri mbiri zochokera kunja. Ife tidzayika ndalama zimenezi mafactory opangira zinthu zonsezo zimene timazifuna pa umoyo wa munthu tidzapanga konkuno ku Malawi. Ndiye ndalama zimenezi zidzayikidwa chaka ndi chaka cholinga tikhale ndi mafactories opanga zinthu zonse zimene timazifuna ife m'Malawi muno. Kwa Malawi tizipangamo muno m'Malawi. Tikapanga choncho tidzachepetsa zobweretsa kuchoka kunja. Komanso tidzapangitsa pakhale ntchito zambiri zimene amayi, anyamata ndi asungwana angathe kulembedwako ntchito. Chachinayi ife a UTM tidzayika 500 billion kwacha ndalama za boma komanso za private ku ntchito za migodi. Chotero mu zaka 5 zoyambirira za UTM tidzatsegula migodi yosachepera 10 dziko la Malawi. Tikudziwa kale pali migodi yosiyanasiyana imene inafufuzidwa kale inapezedwa kale ingathe kuyambira mosachedwa mosavuta
ngati ndalama zilipo boma la UTM lidzayika ndalama m'migodi yonseyo ndi cholinga chonena kuti migodiyo titsegule. malo monena kuti Amalawi anyamata ndi asungwana azipita ku Joni kukasaka ntchito adzapeze ntchito dziko lawo lomwe lino. Chotsiriza cha namba 5 ndiye chonena kuti boma la UTM lidzayikanso 500 billion kwa China, ndalama za boma plus za private ku ntchito zokopa alendo. Kukayikidwa ntchito zokopa alendo ndalama zimenezi zidzakhala ndi malo ambiri okonzedwa okopa alendo monga mmene kulili ngati kuchawe kuja. Ndiye tidzakhala ndi malo ambiri kumene ambiri azidzabwera kudzayendera ntchito zimenezo, tidzapeza ndalama zambiri. Anyamata athunso azikapeza ntchito kumalo ngati kumeneyo.